Tervitus, olen Raido Huust ja selles videos tutvume konstruktsioonimudeli näitel kahesuunalise ühenduvusega. Täpsemalt vaatame mudeli vaateid, spetse, tähiseid ning lehti, saamaks aru, kuidas mudeli muudatused kajastuvad üle terve projekti. Selleks avame näitefailide kataloogist projekti nimetusega bidirectional associativity.rvt Project Browser paletilt sektsioonist Coordination, Architecture, Building Section teen topeltklõpsu Section 1 peal, et see avada. Lisaks avan ka vaate sektsioonist Architectural, Building Elevation, Elevation, South topeltklõps. Panen need vaated kõik kõrvuti View ning Tile. Selleks võin kasutada ka klahvikombinatsiooni topelt V, tõh. Vajadusel võin kasutada ka klahvikombinatsiooni ZA, et kõikide vaateakende suurust reguleerida vastavalt mudeli suurusele või vaate ala suurusele. Keskendun hetkel Section 1 peale ja suurendan seda nii, et näeksin veidi lähemalt level 2 allosa. Vaate Structural Plan tõh.o.s level 2 suurendan vaadet alumise sektsiooni keskmisele osale. Liikudes tagasi Section 1 peale ja vajadusel veel seda suurendades, valin siit komponendi, mis tähistab konstruktsiooni elementi. Propertise paletil näen selle hetke tüüpi, teen selle hüpiku lahti ning valin siit nüüd C380-60. Kui ma selle muudatuse teen, siis ka minu plaanilises vaates, kus on märgitud tähis, ka see info muutub. Liigun uuesti propertise paletile ja taastan eelneva valiku C230x22. Vähendan lõikevaadet nii, et näeksin taas korruste tähiseid ning muudan ära selle vaate skaala. Valin 1:50. Samal ajal paneme tähele, et kui skaalat muuta, siis ka tähiste tekstid muutuvad väiksemaks või suuremaks, lähtuvalt sellest, kas skaalat vähendati või suurendati. Tutvume järgnevalt ka spetsifikatsioonidega. Hetkel on mõni neist meil valmis tehtud. Project Browser paletil sektsioonis Schedule Quantities teen topeltklõpsu Structure Framing Schedule. Panen tähele, et see antud spetsifikatsioon kuvab konstruktsiooni elemente ning nende põhiparameetreid ning lisaks ka infot, millisel korrusel see paikneb. Sulgen selle vaate. Võin valida ka teise spetsifikatsiooni, mis meil on siin juba olemas. Structure Framing Takeoff topeltklõps. Kui vaade on aktiivne, siis propertise paletilt saan liikuda ka selle redigeerimise juurde. Võtan Sorting Grouping ja klikk nupul Edit. Seejärel dialoogi allosas panen linnukese kasti Itemize Every Instance, mis siis tähendab seda, et iga element või komponent tekitatakse tabelisse omaette reana ning samaväärsed komponente seega ei summeerita. Klikin OK ja panen tähele, et minu tabel muutub sellega oluliselt pikemaks. Endiselt on konkreetne vaade aktiivne ja propertise paletilt võtan nüüd Fields Edit. Dialoogis Schedule Properties Fields klikin Add Calculated Parameter. Dialoogis Calculated Value nimetan selle kui Beam Verify. Type valin hüpikust kui Length ning Formula klikin kolmel täpil ning valin siit dialoogist parameetri Length OK ning klikin OK. Liigun nüüd paanile Formatting. Valin viimati lisatud parameetri Beam Verify ning klikin nupul Conditional Format. Avanevas dialoogis Conditional Formatting veendun, et Field oleks Beam Verify, Test oleks Create Than ning väärtus sijastan siia 6000. Background Color klikin värvi kastil ning valin näiteks punase värvi tooni, seejärel OK. Ja klikin ka siin dialoogis OK. Schedule Properties samuti OK. Kui ma liigun nüüd selles tabelis alla poole, siis panen tähele, et kõik elemendid, mis on pikemad kui 6000 ehk 6 meetrit, et nende vastavad kastid on punaseks värvitud. See aitab meil teatud komponente kiiremini ja lihtsamini leida. Sulgen selle spetsi vaate. Vaatame lähemalt nüüd lehe loomist koostamist, mis siis kuuluvad Project Browser paletil Sheets kategooria alla. Teen siin parema klõpsu ja valin New Sheet. Seejärel, kui ma näiteks sobivat lehemalli siit nimekirjast hetkel ei leia, saan klikkida nupul Load ning dialoogis Load Family US Metric kataloogist, mis siis asub vaikimisi C, Program Data, Autodesk, RVT ja versiooni number, Libraries ning US Metric. Valin sellest asukohast alamkataloogi Title Blocks. Avan selle ning seejärel võtan siit a0metric.rfa. Klikin Open. Veendun, et A0 metrik oleks valitud ning seejärel klikin OK. Luuakse uus leht, mis on siis A0 paberilehe suurusega, koos vaikimisi kirja nurgaga, mis oli sellesse perekonda parasjagu lisatud. Project Browser paletil Sheets sektsioonis nimetan ümber äsja loodud lehe, parem klõps, rename, s.2 jääb, kuid nimetus olgu näiteks Structural Plan Creeps Level 2.
ja okei. Vajadusel teen enda paberilehe vaate üle ekraani, suurendan veidi, laiendan Project Browser paletti laiust, et oleks võibolla mõnda vaadet lihtsam leida. Hetkel huvitab mind Framing, sektsioonist leitav Structure Plan TOS Level 2. Vasaku tiirenuppu all hoides tiirin selle paberilehele ja paigutan näiteks ülemisse vasakusse nurka. Teen vasaku kliki, et kinnitada asukoht. Seejärel lisan ka Framing Elevation Elevation 2A vastavale paberilehele, näiteks siia tühja alasse. Suurendan plaanilisel vaatel nüüd lõike tähise juurde ja panen tähele, et lõike tähis kuvab mulle lehe numbri, kust on leitav siis antud vertikaalvaade. Valin seejärel viimati lisatud vaate, samal ajal suurendades ka nii, et ma näen endiselt plaanilise vaates selle asukohta. Siin on hetkel number 2 ja ka number 2 on siin. Kui ma nüüd propertise paletil muudan ära vastava vertikaalvaate title number väärtuse, panen siia 4 ja apply, siis muutub ta siin pealkirjas mõistagi ja muutub ka plaanilisel vaatel, kahe asemel on 4. See tähendab, et niipea kui me teeme muudatuse ühes kohas, kajastub see ka teistes kohtades ja mul on nii lihtne kõrvutada ja vaadata, kus mingi lõikejoonis asub, millisel lehel ning milline vaade neist. Järgnevalt lisame tähiseid konstruktsiooni elementidele. Selleks avan esmalt Structure Plan TOS Level 3. Ribapaanil Annotate, sektsioonis Tag, klikin Tag All. Kuvatakse dialoog Tag All Not Tagged. Seejärel dialoogi Real Structural Framing Tags. Meeldun, et Loaded Tags oleks kui M Structure Framing Tag Standard. Klikin Apply ja panen tähele, et minu vaade nüüd kuvab vastavatel elementidel tähiseid. Klikin OK, et dialoogist väljuda. Suurendan vaadet siia alumisse serva ning valin komponendi C380x60. Kui see jääb mõne teise objekti varju, siis võin kasutada Tab Glove'i. Paletil Properties valin uueks tüübiks, näiteks C230x22. Panen tähele, et tähis uueneb ja mõistagi komponent ise. Taastan eelmise valiku ehk C380-60 ning vajutan Escape klahvi, et valikust väljuda. Vaatame nüüd, kuidas luua rõhutatud vaateid või detailsemaid vaateid. Vähendan lahti olevat vaadet ja piirdun hetkel osaga, kus on ka trepid. Seejärel ribapaanilt View kasutan töövahendit Callout. Propertise paletil veendun, et tüüp oleks kui Structural Plan. Soovin nüüd piiritleda väiksema ala, millest luuakse omaette vaade, ehk Callout. Ülemise vasakpoolse nurgana märgin punkti näiteks siin ja alumise punktina näiteks enam-vähem siin. Valin seejärel selle perimeetri ning liikuda siirega Drag Head peale, hoides all vasakut hiireklahvi tirin selle tähise lihtsalt teise asukohta, kus ta on ehk paremini nähtav ja loetav. Võin teha seejärel sellel tähisel parema klõpsu ja öelda Go to View, mis on samaväärne, kui ma teeksin sellel ka topeltklõpsu. Vastav vaade avatakse. View Control Bar riba peal muudan detailsusastet, Title Level ja Fine. Antud vaates kuvatakse nüüd teat komponentide jooned märksa täpsemalt. Olles seda teinud põhivaates, oleks see pilt ilmselt liiga kirjuks läinud. Liigun seejärel paanile Annotate, sektsioonis Tag, võtan Tag All. Dialoogis Tag All Not Tagged veendun, et Structure Framing Tags oleks M Structure Framing Tag Standard ning klikin OK. Uued tähised lisatakse mudeli elementidele. Liigun uuesti ribapaanile View ning Callout, kuid nüüd propertise paletilt valin Title. Antud vaate ülemises osas näitan esimese punktina enam-vähem seda punkti siin ning teise punktina punkti enam-vähem siin. Jälle klikk. Ning nihutan ka taas seda tähist, kus see paikneb. Teen siin parema klõpsu ja valin Go to View. Vastav vaade aktiveeritakse. Selles vaates ma võin juba kasutada erinevaid teisi töövahendeid, et seda sõlme täpsustada või lisada näiteks tekstilisi kirjeid. Kõik need vaated kuvatakse mõistagi ka Project Browser paletil, näiteks viimati lisatud Framing Title ja Title View Title 0. Sellega oleme põgusalt tutvunud võimalustega, kuidas infot kahepoolselt uuendatakse, tehes seda ühes kohas, muutub see ka teises kohas. Lisaks vaatasime erinevaid esitustiile ja võimalusi, kuidas täpsustavaid vaateid luua olemasolevate baasil. Seda siis enne kõike Callout töövahendit kasutades. Kui mudel ise peaks selles mahus muutuma, siis mõistagi muutuvad ka nende täpsustatud vaadete kuva.